Sidadaun Indonézia iha Timor-Leste ho diplomata sira iha Embaixada Repúblika Indonézia selebra loron independénsia ba dala tinan 70 iha Embaixada Dili, Timor-Leste. Selebrasaun aniversáriu Repúblika Indonézia ba dala tinan 70 iha Embaixada Indonézia ne'e prezide husi Embaixadór Repúblika Indonézia nian ba Timor-Leste, Marcelinus Primanto Hendrasmoro, no Komandante Isar Bandeira, Komisáriu Polísia I Made Pande Cakra. Selebrasaun ne'e hahú ho ekipa isar bandeira hodi hasa'e bandeira merah putih no kanta hinu nasionál Indonézia. Depois serimónia isar bandeira, Embaixadór Repúblika Indonézia ba Timor-Leste, Marcelinus Primanto Hendrasmoro hateten, ho momentum ida-ne'e, governu no estadu nasaun rua ne'e bele hametin liután relasaun diplomátika iha área dezenvolvimentu nian. Bisa memberikan manfaat bagi kedua rakyat kedua negara, tapi terlebih-lebih juga bagaimana kita supaya bisa terus meningkatkan, memperkuat hubungan persahabatan antara rakyat kedua negara ini. Sudah banyak memang yang dilakukan, memang tantangannya juga makin besar, tapi kita semua percaya, baik di Indonesia maupun di Timor Leste, bahwa ke depan Timor Leste dan Indonesia akan memiliki hubungan yang luar biasa, tidak hanya dalam hal-hal yang bersifat antar pemerintah, tetapi hubungan antar masyarakat. Iha fatin hanesan, Atase Polri, Komisáriu Polísia I Made Pande Cakra hateten, iha área polísia nian, relasaun Polísia Nasionál Timor-Leste ho Polísia Repúblika Indonézia la'o ho di'ak. Hubungan dan kerjasama antara kepolisian negara Republik Mohon bantuan. Polisi Nasional Timor Leste sudah sangat maju pesat. Di bidang capacity building, Sekali lagi, dengan hormat, saya mohon kesediaan dari para home staff KBRI Dili untuk berdiri bersama dengan Bapak Duta Besar. Nia hateten iha kooperasaun PNTL ho Polri hamutuk ho atividade oioin hanesan treinamentu, prevene droga no seluk tan. Nune'e mós Atase Imigrasaun KBRI Dili, Theodorus Simarmata hateten, iha parte imigrasaun nian, mós iha kooperasaun di'ak entre imigrasaun Timor-Leste ho Indonézia. Parte rua ne'e iha komitmentu atu hametin liután servisu hamutuk iha área imigrasaun nian. Kami dari Kedutaan Indonesia sudah berkoordinasi dengan Imigrasi Timor Leste bahwa setiap warga negara Indonesia yang datang ke Timor Leste harus mempunyai izin yang benar. Kita memberikan sosialisasi baik di Timor Leste sendiri maupun pada saat memasuki Timor Leste. Entretantu, Padre Urbanus Bungalolong nu'udar sidadaun Indonézia ne'ebé mak halo misaun iha Timor-Leste sente kontente no orgullu tebes tanba bele hamutuk ho sidadaun Indonézia iha Timor-Leste hodi selebra loron independénsia ba dala tinan 70. Serimónia isar bandeira loron independénsia Repúblika Indonézia nian ne'e ba tinan 70 ne'ebé remata ho kuak-keek husi Embaixadór Primanto Hendrasmoro. Mikael Malimau, Germano Souza, STL News.